Nu le pa ten a, amah, na tate uh sang na bang den zong ung gen khol lo di e. Hih pen nu le pate a thupi ka cihna maw. Na tate uh tan 10 le tan 2, ahih kei leh tan 10 le tan 1, tan 10 le tan 2 a kah dektak uh ciang a, a college zop nang uh pen, tua FAFSA cih pen na thei khol ding no. Naupangte high school pan manin a community khawng kai, ahih kei leh naupangte pawlkhat university khawng kai na, look down cih na, tua community a college kahte khawng simmawh bawl pian, mate. Yes. Tua dan pen, tua ciang high school kai university direct a pai cih na, a kilamdanna om tuan lo maw. A kilamdanna om lo cih pen, hih teng pan khatvei nu le pate pen a, ong gen phapha nuam ing maw. Summer hong tung ding ta te mate. Summer sung, sang naupangte, laihilh cih dan khawng, na nei uh hia? A bei sa lian bang bel, i khatvei kinei maw. Ina, a hiang, tunai bel nungkum bang le bel kinei zo lian lo suak bel. A hang ina, i bangci dia, ina, a panna i gen sa mastermind pen volunteer le, i bangci dia le, sia siamahte kipiakkhia zawhna tungtawn a ci dan mah bang maw. Amah pawlkhatte summer tak ciang a i sang kah ding, summer school kah ding ahi zong ahih kei leh, summer tak ciang innkuan a i khualzin ding ci dan om ahi ciang maw. Tua tungtawn a i ei bangci dia mi kicing le kicingna tungtawn a i bang, i a ruan suak vem. Ina tua tukum summer bel bangmah geelna om lian lo, a hiang a bel i lunggulh dan a bat le bel tukum zong i summer school hi mastermind na maw. Tua khat hi sawm in a hiang a i a hun zui a sawm in hi siamahte a lem le a lemna tungtawn a i summer zong touring kizom kik ding. Ciang tua pen, amah i a kigel sawmna zong le pen a tam nu le pa tamzaw bang le tua touring pen amau bangci dia i hoih sa uh tak ciang amau khatvei ciang hi, kal khat a ni nih bek ahi sang a pen nisim bang hi ding na. Ci dan. Full time dan. Full time bang i ong hisak le ut en hiang a i bangci dia ei lam pan a i sangkah tawh nasep tawh ki ngai a tua pen bangci dia i lem khin lo suak em. In, a hiang a bel i a hi thei za maw. I kizom toto ding hi ci tua. Tua le hi, Mangkam, Manglai siamah amah i lai khat te kong maw, ke te nan cidamna lam, sang lam a tuamtuam om in a. Tua dan mah in a hi high school man thak te man te FAFSA ci a. Tua te pawl khong te no huh theihna cih dan khong om hia? He, i, hi, a beisa bang hi leh, ko hi, a tamzaw ci ni, ko bang ka bek ua, i high school man vive tak cia, FAFSA pen, i, kisiau ngi na, tua pen hi, tunuang le khangnote, tulai high school, FAFSA pen high school ta sa pen tani tang kisiau dei pen cia maw. Tunuang hi, pawlkhat nu le pate bang maw, tate lunghimawh tak cia maw, i ong phone call na cia, ina, aw, tua pen hi, i, kihihsak thei na maw. Tua teng kisam ding ci dan i zong ciang hi, i amau lam a advice a kisap leh ci dan a zong maw. Tua FAFSA kisai bel i tampi tak i kipanpih a beisa na zong maw. Ya, tukum zong i a kisam om leh kipanpih thei veve. Tua. Nu le pa ten a, amah, na tate uh sang naupang ten zong ung gen khol lo di e. Hih pen nu le pate a thupi ka cihna maw. Na tate uh tan 10 le tan 2, ahih kei leh tan 10 le tan 1, tan 10 le tan 2 a kah dektak uh ciang a, a college zop nang uh pen, tua FAFSA cih pen na thei khol ding no. Na tate kiang ua tua na hihna uh hiam na ci tangtang ding. Tua nu le pate na i ka yuh saihna hang a, na tate uh pen college a kah ngam ding uh ci mai ni. College kah lo, college kah theih nang, pai theih nang pen tua ei sum pan a, i piak ding hong kisa kha e, a sang naupangte mah man zong. Tua hi tak cia tua nu le pate na phawkpih ding in a, tua na manna hiam, na college kah nading ci dan a na hih leh cia, a sang naupangte lampang pan zong a lungsim sungah a kin lote khong zong ci mai ni. Aw, ka nu le ka pan sawl hi maw ka hi tak cia, hih ning e, amau kut a na hih theih leh na hih ding, tua khit tak ciang a, a nu le pate mah man zong, a mastermind zong tua dan a huh thei ding a om ta ka hi tak ciang ua, ka tanu ka tapa nong huhsak thei uh diam mate, cih tua hong hopih ding. Tua hi leh sang naupang college kah thu sang khang ding, tua khit tak ciang a, a US mahmah zong khang ding hi cih khan mate. Tua FAFSA pen kumpi in a college kah nang piaksak a hi tak ciang a, tua nu le pate tung kivaikhak nuam ang ci khat mate. Belam lo a mate lawmte in. Tua le Oklahoma tengte a ding mate. Scholarship hoih khat. Oklahoma a tengte a ding ahi a le pen, a diakdiak income a tawm zaw deuhte a ding ci ni maw. Tuate a ding ina scholarship khat pen bang hiam cih leh Oklahoma Promise maw. Ina Oklahoma Promise ahi a le pen tan 8 tan 9 hong ciang a kisiau thei ta maw. Ina bang hang hiam cih leh pen tua Oklahoma Promise i ngah theih nading a pen high school a pen khan bang ciang hiam aw khat i lak uh le tua Oklahoma Promise i ngah theih nading tua khan a kisamte la ding. Ina tua i lak ciang a pen Oklahoma Promise tua tuition fee pen tua in pen i college ah bangci ding a hong sum hong piaksak ding suak ve maw. Ina ahi zong ina dena tawm khat hong behlap lai leng FAFSA ahi zong Oklahoma Promise ahi zong pen hihte pen i ngah zah pen i sangtel tawh zong kisai mahmah maw. Ina private school ah i kah ahi a le pen i ngah pen hong tawm zaw deuh ding. Bang hang hiam cih leh private school te pen tam man ahih ciang a maw. Ina tua khit teh public school, gentehna bang Oklahoma sung a bang hi leh OSU cih dante pawl hong maw. Ina OU, OSU, TCC te pawl, TCC cih dan hong hi na maw. Tuate bang hi leh pen bangci ding a amount hong piaksak zah kilamdang e. Ina tua khit teh nu le pa tampi takin, a diakdiak kei nu le pa zong kihel maw. Hi na mi in scholarship a val bang ngah a ci ding maw. Ahi zong ina nang pen a bang hang ina sum long hong lak kul hiam cih dan hong a hong kidong thei e. Tuate ciang a pen i dawn ding dan pen bangci ding a en i dawn ding dan pen kithei, ahi hang a amau un a tel theih ding a i dawn ding dan hamsa hi leuleu maw. Hi na tua ahih ciang a bangci ding a nu le pate zong maw, hih lai pan hong thum nuam ing. Hi na, Na tai vatvat lo. Na tai vatvat kei un. Bang hang hiam cih leh sang khat le khat ci a man zah pen kilamdang ahih ciang a maw. Hi na a tawm man gentehna TCC hong bang hi leh a tawm man bang ciang ei theih pakhat ci ni maw, a dangte tawh tehna tawm man zaw. Tuate bang hi leh pen amau in scholarship a val ngah thei. Bang hang hiam cih leh a sang pen tawm, bangci ding a pongman sang a tawm man zaw ahih ciang a maw. Ahi zong ina a tawm man zaw khempeuh pen a hoih lo hi peuhmah lo hi maw. Ko sung a zong TCC a a kah om hi ung. Kei zong summer sung ina na kah ing. Hi na tawm man mahmah e. Hi na tun ORU ah bangci ding a i kahte pen a pricing pen hong kilamdang vat e. A zah li, a zah nga bang zah hiam aw khat dektak bang hong kilamdang vat ahih ciang a, hi pawlkhatte in a gen thei, long lak kul lo in a scholarship a val hong tua teng hong tawh mawtaw lei ding hong a cite. Tuate, tua bang a ngaihsun nu le pate a ding ina hih lai pan bangci ding a a kitel bialbual kei zong maw. Tawm hong explain hi ning ina, tua hong theisiam un cih hong thum nuam ing. Amah community college pen zong thupi mah, amah thupi mahmah maw. Bangci tua ina bangci le a community college khit ciang university i zop theih nading a pen high school le university kikal a mate pawlkhatte bel high school man ciang tua sangpi university te a kah pah maw. Pawlkhatte bel community college a kah mate khat le khat bangci ding i a i sang kah dan, i career mate, i lampi kibang lo ci mai ni maw. Community college a zong kei bang kah kik ding leng community college a la, bangci le a kah masa bang hi leng sum tampi save ding e. Bangci le tua pen kiman zaw khit ciang a quality la hoih maw. Tua hi leh hih sangpi a university pi a i lak class tampi tak pen hih community college a kila thei veve ahih ciang a maw. A zong thupi mahmah hi. Tua khit ciang nu le pate ei mi sungah om thei zel. Naupangte high school pan manin a community khawng kai, ahih kei leh naupangte pawlkhat university khawng kai na, look down ci na, tua community a college kahte khawng simmawh bawl pian mate. Tua dan pen, tua ciang high school kai university direct a pai ci na, a kilamdanna om tuan lo maw. A kilamdanna om lo ci pen hih teng pan khatvei nu le pate pen na hong gen phapha nuam ing maw. Na tanu na tapa community college kah hang a a pil lo deuh cih bang hi tuan lo hi cih khat maw. Ina, dena U Khai Pi gen dan a, university a kah pah hang zong a pil deuh zong tuan lo. University a kah sum tam bei zaw. University a kah pah hang zong a pil veva pa cih bang zong tuan lo hi cih khat a thakin kiphawksak nuam ina, mailam tak ciang ina tua community a college pana i bang khanna khong zong hoih tak kigen le hang mate. Tua zong interview pi khat a nai khat nai ni bang mah sau vei tak cia. I teng pan a tong a i gen nop a bel nu le pate na tate, a gen na vengte tate, university kai nang tate, community pan a ka hang zong compare lo, tehkak lo ding hi teh ci khan mate. Tua pen hi teng pan vaikhak nuam ing ci tua a thakin kiphawksak nuam ing maw. Tel hi Tulsa ma tel vat ding hi leh, ORU le TCC ci te pawl khong te lo dia maw. Amah hi teng pan zong themkhat gen lai le hang. Tua high school pan i man tak ciang a, amah TCC ci khong pen amah kum nih a kiman ahi maw, i hanciam a le. Associate kiman ina. Tua university a kah khat zong kum nih a man kei a le ama i gentehna a lut nopna career mate. Ama i sin nop subject pen a direct a lut thei ngei lo. Tua tak ciang a, tua TCC a kum nih a sin khempeuh pen hua a university a zong a man kul e. Tua tak ciang a gentehna bang, a ya TCC khong a a kahte a ding a pen ahi leh, hua university a ka zop ciang tua hita ka sin lai pen hong kilaksak hiam ka credit. Tua khat bek a kilamdanna tua hi ziau. Tua tak ciang a sum tampi save i cih pen business sang naupangte a ding a, a TCC khong a pai uh pen a good e. Tua tak ciang a, hita sang naupangte mahmah zong i theih ding a tua kum nih college, sang naupang limlim, siavuan na hi zong, na ut bangbang engineer hi zong, a lut ding khat, a sin ding khat pen kum nih pen i sin khempeuh kibang e, siang gen le. Kum nih i education credit khem, yeah, education cin maw. Tua pen a kibang hi ci khat nu le pate kiang a kigen sawnsak na mang e. Tua pen lam nong khong yong le, yeah, thupi e. Kitelkhial le tua pen nu le pate sung maw. Scholarship i gen ciang a, ei miten amah graduate khong cia pai ciang a, a ting a ting va ngah ci maw. Ai hang bei thei ci e pawlkhat, ai na. Tua pen a bei thei mah maw, koi ci dan a le. Tua pen amah a sang naupang pa tung mu ti maw. Gentehna tua a sang kah laitak a, a GPA hoih ina, right? And then the next semester ciang a, tua ama i a lut a scholarship ngah zah GPA pen ngah zo nawn lo e. Tua khit tak ciang a, ama i mat i GPA pen maintain kul e. A scholarship a full a i bang khat theihna a. FAFSA zong tua dan mah. A full a i piak kei na maw. Tua tak ciang a, sang naupang pa ina, ama i hanciamna a kiam le, a mat khong a kiam le pen bel, tua scholarship zong kiam thei, tan thei lai maw. Tua tak ciang scholarship pen not guarantee. Tua tak ciang, tua kei i tel dan ci mai ni, in lawmten zong amau tel dan khat gen beh le mate. Hi tawh kisai lian bang hi le, khat le khat, i sang khat le khat zong amau i scholarship kei dan zong kibang lo suak ve. Tua bang le, i pawlkhatte bang le amau i essay khong gelh kul ci zong maw, interview pai kul ci zong amau khat le khat kibang lo ina. Tua tungtawn a amau siate ina, i hi pa pen bangzah pia ding ci zong maw. Amau i high school a a mat zah tawh kituak a zong a bangzah pia ding ci, pawlkhatte bang full scholarship ngah ina. Tua ciang a, i amau i a FAFSA te zong, okay, promise zong bangmah kisam lo ciang man tuate ngah kik zong thei maw. Tua pawlkhatte bang hi le, i a tua teng tawh, ci ni, a scholarship pen a full ngah lo ngah pen tawm ngah ina, tua teng tawh kicing thei ci dan maw. Tua bang le hi ORU bang le amau i sang naupangte pen, i amau minimum a piak zaw mai pen, a tawm pen maw. Tua zah tawh hi le pen, a FAFSA tawh, okay, promise tawh kicing, ci ni, pawlkhatte kicing lo ina, amau long la. Ina, i dena, U Thang Bawi ci dan a, i amau semester tungtawn a, i semester khat le khat, sang naupangte pen hi, ei motivation pen kum khat le kum khat kibang lo ai. Pawlkhatte bang le tukum pen, oh, tukum kei ka kum khatna ci ina, lawp kei, a yang a pen a mai kum ciang a pen. I bang a le, whatever. Tua tuam tawh, bung ci kei phit kei bat thei sia ai maw. Tua tak cia, tua tungtawn na ha, i kimu ti veve. Tua ciang i pawlkhat i sangte bang le amau scholarship pen hi amau i a website a maw, amau sang website ngiat a, i om zizen ta pen, ei lam pan a zong, ei zon zawh ding kisam, ci zong. Scholarship hong kipia ina, amau i deih zah score i ngah zawh kei leh, credit i ngah zawh kei leh, a bei thei suak ve maw. Hong piak mah bang a amau lam pan zong kalh uh mate, requirement zong i meet kul veve maw. Ei mi pawlkhat in, dena cih dan mah, i telkhial hon khat a ba, ban cih leh, a teng bang a ngaina tua, a teng bang a bei hiam. Gentehna in semester khat pen 30,000 bei na a val teng pen kizang thei liam cih khawng a om e maw. Tua dena a mailam ah zong bel kigen khin maw. In theih huai tampi theih beng kei zong lungdam ei. In a hih a tawpna lamah ci leng mailam ah hih Zomi kipawlna te mite a sem Zomi kipawlna min tawh bang a sem zo ding la bang khawng sep huai na sa uh a? No hih US na muh ziau maw? Mailam ah hong piang ding thu pen i kigin kul ing e cih mate nu le pate a thakin hong phawksak nuam ing. Bang hiam cih leh tu zawh kum 10 ciang tu na tha uh hat lai ci mai ni, i tha hat lai tek na sem zo. Ina tate kisam lo a na khat vei vaihawm zo lai ci mai ni. Ahi hang a na tha hong kiam tak ciang a bang ci hiam cih leh tu lai ta i kigin kia leh i minam bup phial a ci ni. I sep khop ding a mastermind kia bek hi lo zo a Zomi bup a. Tua khit ciang a Zomi individual a mimal mahmah i kitheihsak nop thu pen US pen ei le ei nuntakna gam e. Mi a kuku na gam hi lo ina. Tu laitak a hong hilh ding om laitak a na khuakin na ciapteh theih laitak a na hanciam kei leh themkhat tua sang na thang nem hel lang tek zo lecin buai ding hi teh cih pen a thakin kiphawksak nuam ang. Tua khit tak ciang a i kipawlna a Zomi Innkuan ahi zongin a tua pen koici dan a dal thei ding hiam cih mate nasep hoih a semte koici dan a thahat nang a huh ding. Tua khit tak ciang nasep hoih a sem tuak i hih leh koici dan a ma pangkhawm ding hiam cih pen kikum ding hiam cih mate. A mastermind a dinna hang mahmah zong a tua hang e. Tua hi tak ciang a tu nu le pate na tate hong khangto ding ina mipil khawng suak ding ina i kisapna khempeuh hong huh ding ci ahi ve tu laitak a nu le pate i lametna. Ahi hang a tua dan a na lamet dan uh hong piang leh hong kibuaipih man lo ding. Bang hiam cih leh amau zong amau nasep tawh hong hi ding. Tua hi tak ciang a ahi hang a hong buaipihpih inn khawng a om om ahih leh bel a hoih lo hi zaw e. I khantohna tate a ding a tua hi tak ciang a i na khasiat hun zong om ding e nu le pate. No le no na kapsim khawng uh zong om, na lamet dan uh bang lo ding ciang a tua na kapsim sim uh na khasiat uh pen no le no ei le ei kigin hun a kigin lo hang e. Tua hi tak ciang a hong pai ding kum 10 i cih pen cing ziau ding e. Tua hi tak ciang a kiging khol ding hi hang tua bang i tuah loh nang a cih khat a thakin a kizawn nuam phapha ngei cih khat mate. Ina mi tampi tak mipil thuthei zaw deuhte i dot ciang a hong pai ding kum 10 a bel hagawina om ding hi ci pongmawk ai, a bang hagawina gap om hi hi pongmawk ai ta. Nu le pa le tate kikal a gap om hi hi pong hi hi na. A tua pen kithei napi na koici na a dal ding hiam ci pen kikum lo ai. Tua hi tak ciang a Zomi sungah zong mipil mi deihsak makai siam tampi tak om hi tak ciang a koici dan a dal ding hiam tua ci pen kiging khol ding hiam ci mate. Tua a Kawlgam la kici a vat lo ding ciang maw. Tua khat, yeah. Kicang tua sum bing dot dan a maw. Ei mi a namdangte ci nai kei ni, ei mi sung bek a zong mate i sep ding tam lua mate. Ina mastermind bekin tua teng khempeuh sem zo lo ding. Tua ahih manin a i om omna state ah mate, bangci le Zomi Innkuan ei zong kipawlna te, bangci le tua ten mate i vekpi in a i om omna state ah i hih theih zah in mate ma pangkhawm leng maw, tua hi leh tua hi den a i gen i gap te hi zong mate, gap a kihal nu le tate kikal ah hi zong hih buaina tampi tak pen i hih theih zah tekin maw, sem khangnote mahmah zong mate, i siamna, i pilna, i siamnate Pasian le minam a dia mate i zat theih zah zang a i sepkhop thei ding tua zong thupi mahmah ding hi. Bang ciang mastermind a pen Tulsa le Oklahoma bup zong hi nai lo lai maw, hi Tulsa community beng hi pan lai. Tua dan mah hi Zomi community tamna mate i zong koikoi ah i minam ah mate i sep ding tampi tak om lai hi ci maw, tua zong a thakin tha kipia nuam le kiphawksak hang. Khit teh tua Mailam ciang future project maw, ka vei mahmah khat hi education lam tawh kisai maw, a diakdiak nu le pate a ding pen education cih ciangah citizenship bek hi lo na maw, lai lam ngiat ah maw, tua pen GED amau a kah theih nading ah maw, GED kah, koi dan a phi ding, kia le bang teng pai ding cih dan tawh prepare na le amau GED a test khit tak ciang, pass khit ciang a maw, koi dan a zom ding, tua teng pan zom ding cih dan zong tua ka project khat maw. Tua GED cih pen high school i kah kei le mate, high school diploma tawh la lut zo lo deuh. Kum val khinte sawk ve maw. Cih dan. Hi dena Muangnu ti, Okhaipi tina bel bang ti dia, Mastermind Million tawh bel sep ding le bel a sep huai tampi tak om ci ni. Ina bang ci dia hi mun tuamtuam ah ei zong, ei omna ciat ah bel, ei omna ciat ah zong sep, bang ci dia khat le khat kilungtuak a maw. Kei bang i tua dan sep thei ding hoih sa ing maw. Ei ciang ah hi ei mi sungah i nu le pa lam bek hi lo ci ni, khangno lam ah zong tampi tak puahphat ding kisam. Tua bang le hi i Mastermind lian in i tun bel ki focus zong na le mailam ah bang hi a kuakua i zong ina hi le khangno lam ah i zong i bang nu le pa lam ah i zong maw. Hi ei kilamdanna pen bang ci dan a pum khat suak thei ding ci maw. Tua dan i gelna om le hoih sa ing kei bang. Lungdam e le, hi dan a hun nung piak uh maw. Man lo kongkol pan a hun nung piak uh lungdam ina tua pan a nu le pa ten ahi zong sanggam u le nau te mate. Hi a i pi pute CTN PD ahi zong mawtaw hawl, mailam a mawtaw hawl sin de, ESL kah te mate. Mawtaw hawl thei lo kha de te tua mawtaw hawl thei te mate amau a ci taktak a hong khak di zong deihsak hang maw. In a tawpna ah hehpihna tawh hi Mastermind mailam ah bang teng sep sawm lai a maw. In Zomipihte tungah na gen nop uh om lai dia. Mastermind tua ka nasep teng uh pen bang ci dia, ka foundation ding uh a ka sep uh hi maw. Foundation ci ciang a a kho ding, a bul ding, kingak nading a tua a stable mate, tua teng hi na, a tua teng zong pen khauh taka a ki run nang ci ni, a kisep theih nang pen a kum thum, a kum li bang mah a kivawh ci mai ni, khai ci bang hi le. In mailam ah tun bel a ti cian gen nai kei nung ina, mate. Mailam ah a Zomite a ding kia bek ahi lo, minam bup a ding a na a kigel khat om ahi ve. Maw, tua pen hong kicawng ngiat ni ciang a, i nasia taka a lungdam huai thu ci mai ni. Ina step pawlkhat zong kal kisuan khin. Step pawlkhat zong kal kisuan khin. Ina tua pen ko bang Zomite zong huh ding ina, minam dangte a zong, minam dangte a ding a zong thupha hi ding. Tua hi ve, ka bulphuh mate. Bang hia le, ei pen, ei minam sung kia bek hi le, ka ngaihsut ciang a kitawm e siang gen leng maw. Tulsa bek a kitam miai maw hi maw. Tulsa tam hi kiti zong, ei omna location sung bek khong a kimu kiaukiau hi na maw. A tua ei mi sung ciang bek dia vision kinei lo hi ci khat mate. Tua hang mahmah zong mastermind mate. Mailam tak ciang mipil khat, misiam khat, inn a nei khat in a makaih thei ding hi lai ve ta organization pen. Ci dan ina, a yang a kuamah demnopna hi lo hi ci khat mate. Mi tampi ta i kibelhna, tua a muanhuai kipawlna ahi ding. Tua pen ka bulphuhpi khat uh maw. In tua khat hi, ina, tua dena kong gen pen na lian ci mai ni. Ina, hong pai ding. A na selo ding na lian hi ina. Tua pen a confidential hi lai maw. A hiang ina tua pen thu hoih hi ci khat maw. In tua om mah, ina tua lo a dangte na i dawn na ba le. Tua bang ci dia, vaite a lem a mante, hong i tangtun zawh nading zong tua thungetna phawk cian ni ci baw. Koi bang lian ne ka nget ding khong nong ci khong le tua mastermind te gen pen A kithei nai lo. A kiimcip thulian ki. A kiimcip thulian ki pen maw. Ina, message khat kong piak nop a bang om hiam cih leh, hih lai-ah mun khempeuh pen ko mastermind hih lai-ah nasem teng pen mun khempeuh hong om zo lo ding ka hih uh ciang vua maw. Ina tua hi ciangah state khat, bangci dingah state tuamtuam ah i om zong, Zogam ah i om zong, Kawlgam ah i om zong, Vaigam ah i om zong, US gam ah i om zong maw taw. Ina ko mastermind i cih mah bangah maw, i master pa, i master pa i lungtang, Topa Jesu lungtang nei a thu hoih khat pohpoh nasepna, tua pen, tua na khat pohpoh, na hoih khat pohpoh nasepna ka le pen, nang pen mastermind lungsim lungtang a nei hi teh, nang zong mastermind hi teh cih hong phawksak nuam ing. Tua dena project tawh kisai mate. In mailam ciang khat pen bang om lai hiam cih leh, mastermind i sep pen a dang khat ah ko kong huh theih kei uh leh zong mate, hong huh thei ding kim le pam ah bangci dia huhna hong pia thei mate, tampi tak tawh zong hong connect thei e maw. Khit ciang tunai diakdiak ah a thupi mahmah social media zat dan cih khawng mate. Scam pan ahi zong, live khawng ahi zong mate, a tuamtuam tua zong social media awareness mate, tua zong bangci dia tinta nei kei zong koi dan a nu le pate tua mate, koi ci piakhia thei ding ci zong mailam ah sep sawmna maw, kikupna om hi ci zong maw. Technology lam sinna maw. Technology lam. Tua pen bang hang thupi hiam cih leh, i nauten pen hong khem the maw. Ina naupang neuneu ten pen koi pan a sin uh hiam zong, a sang pan a lawm teng uh tawh kithuah khawm kawm a, a sin teng uh pen nu le pa tungah khemna hong zang thei uh ahih ciangah maw. Tua ahih ciangah pen, bangci dingah, ei nu le pa lam panin a zong, ahi ciang khat pen hi technology maw taw, ahi ciang khat pen i theih kul hi. Tua ahih ciangin a tua program zong pen a sawt loin hong kihong ding hi cih zong zasak nuam ing ei. Dena lianpi ci lian ma banga maw, mailam ah i social media awareness kei bang thupi sa peuhmah ing. Ina, ei, hi tungtawn a pen nu le pate na i tate maw, bangci dan a a computer bang en ding, bang en lo ding ahi zong amau bang en ci dan maw. Tua pen i theihpih ding kei bang thupi sa peuhmah ing ci maw. Tua ciangah i advice piak nop khat ahi le pen i koi mun koi mun ah i om zong a na, ei siamna tawh ci ni, pawlkhatte siavuan zong hi thei, pawlkhatte engineer zong hi thei maw. Tuate pen hi i minam le gam a ding le Pasian a ding zang thei leng maw. Tua pen na i khantohna tampi tak pia ding hi ci tua theisak nuam hi. Cina ka gen dan mah maw, GED. Tua mailam ciang nu le pate a ding. Ken tua vaikhak nang nei nai lo kei tu le. Ina a masa ina gamdang a tung US bek ahi lo mate. Gamdang a tung hi gam khangto te i nuntak zia tawh a nungta ding nu le pate ahih kei leh mimal kim khat ciat. Ei mi sunga a ne, i a ne chet pen kin lohna mate. Kin lohna pen nu le pate ahih kei leh mimal sunga om e. Tua i kin lohna ina i hong buaisak e innkuan sung ahih kei leh. I sep zawh ding napi ina kin lo hi limlim hi ciang le. Tua pen ina vai tampi nupa sung ahi zong, innkuan sung ahi zong hong sunawngkai hi cih a thak ina kei muhkhiatna mate. Tua hi tak ciang mailam i kalsuanna bang hiam cih leh kin ding mate, na kin kisin ding. Na lungsim hong om lian na hoih khat pen sem pah lian ding. Hi piat puat lo ding mate. Tua khat kivaikhak nuam. Tua hi leh innsung nuntak zia kizopna ahi zong tua na kinna ina hong kilamdangsak ding hi cih a thakin kiphawksak nuam hong hi mate. Ina tua kin bil nengneng te zong a tuamtuam pia pia zo ding hi napi ina kin lo hi pong maw ka. Tua pen ina a pek khat pek nih hong khak hi uh cia a sawm khat sawm nih a kisum hi ta e. Tua pen i kin lohna hang kin leng i hih zawh ding tampi tak om. Tua khit tak ciang a nihna nu le pate i gen theih ka zak zel pen i tate kipha zo nawn mahmah kei ci e. Mate, tei lo ta un a, tua pen amah pen tan nih tan thum khong hi pan e. Nang pen a nu le a pa e. Tua tak ciang tua kipha zo nawn mahmah kei na cih sangah koi ci dan a pha thei ding ka hiam mate. Hih ta kum 3 kum 4 kum 7 gualin hong khem zawh nang a tua ding a sen hi nai lo amau pen. Bang hiam cih leh nang pen amau i nu le pa na hih tak ciang a kum 18 a cin khit phial uh ciang zong hong zahtak zawh zah dong dih uh a, tua kipan a na kipat kul e. Tua tak ciang tua kammal pen i tate kipha zo nawn lo, bangmah kithei lo cih kammal pen ngaihsutna pen tua kipan paikhia ding. Koici phak zawh ding, koici dal zawh ding mate. Tua nu le pa i hihna tawh tua pen Pasian piak a ta na tavuan e. Tua tak ciang a tua bang kammal hi lo ding a, dena i gen masak kin nang kisam hi lo le tua pan zong maw. Tua tak ciang a tua hi le i kin ding thu khempeuh kin le ang, i tate nuntakna, nupa kikal innkuan mailam ding tua pen hong khangto ding hi cih khat tua vaikhak nuam hi mate. Lungdam mahmah hi maw le, na le kun. Lungdam ei, U Sumpi. Lungdam ei. Hong ngaihsak khempeuhte tungah lungdam.